Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem tlitli s la sauce rouge. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet-d, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d la cocotte, xemmeɣ ciṭuḥ n wudi, ciṭuḥ n zzit. Ad neǧǧ qbel alamma i teḥma tkukuṭ-nni. Dagi xedmeɣ-t-id s les cuisses de poulet. Akka i tettwalim, xedmeɣ-t-id ass-agi s uyaziḍ. Ad s-rnuɣ dagi-nni lebṣel, par contre iḥemmel lebṣel, xedmeɣ-as snat tbeṣlin timeqqranin. Ha-t-aya ẓḍiɣ-tent. Dagi-nni ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, paprika. Ad s-rnuɣ ṭumaṭic n tbewwaṭ akked kra iɛeqqayen n lḥemmeẓ. Lliɣ-t déjà, ilaq ad teǧǧemt alamma yeqla mliḥ mliḥ. Rniɣ-as ṭumaṭic-nni d-nniɣ n tbewwaṭ, alamma yeqla mliḥ mliḥ, d wamek ara tmerqemt. Toujours nniɣ-d ma tmerqemt s waman yeḥman. Dagi-nni ad tt-ɣelqeɣ, ad tt-ǧǧeɣ akken i waḥed 10 dqayeq. Akken teẓram, ayaziḍ ur yettɛeṭṭil ara ad yeww. Ha-t-ay dagi-nni ṭṭfeɣ-d lmeqli, xemmeɣ-as udi. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n tlitli. Dagi-nni ad t-id-tseḥnem akkagi-nni. Akken i tettwalim, ur tettaǧǧawet ara alamma d ayen, mi t-id-tseḥnemt irkelli, yernu idhen irkelli akk s wudi, ad terrem ad d-ifuṛ. Ad teǧǧemt akken i waḥed 15 n dqayeq ad d-ifuṛ. Mi d-ifuṛ, as dagi-nni ad s-tesmiremt ciṭuḥ n waman, ha-t-ay akka i tettwalim, ad terwimt, diɣ ad terremt ad d-ifuṛ wis sin iberdan. Ha-t-ay. Ad t-rreɣ daɣen ad d-ifuṛ, ad t-ǧǧeɣ akkenni 15 n dqayeq. Ha-t-ay akka i tettwalim. Ha-t-ay dagi-nni lpuli-nni d ayen yewwa. Dagi ad terremt lfur ad d-iḥemmer, neɣ nekkini ad t-id-xemmeɣ air fryer. Dqiqa, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n wudi sufella wakken ad d-yuɣal d azeggaɣ. Ha-t-ay dagi-nni anda d-ifuṛ wis sin iberdan. Akken i tebdam ibeddu aɛeqqa-nni yettcuffu. Ha-t-ay. Voilà, ad t-id-smireɣ ɣer daxel usaladi-agi neɣ lǧefna. Dagi-nni ttuɣ am akka uqbel akkenni ad tt-ɣelqeɣ, rniɣ-as ẓrudiya, gezmeɣ-tt akka s teɣzi. Ttuɣ ur wen-id-nniɣ ara, ur d-filmiɣ ara. Ha-t-ay. Uqbel akken ad ɣelqeɣ la cocotte-nni, rniɣ-as ẓrudiya, gezmeɣ-tt akken s teɣzi. Ha-t-ay dagi-nni, ha-t-ay ad rreɣ ɣer daxel-is tlitli. Ad tesfuṛemt sin ar tlata iberdan. Ha-t-ay tura terra, axaṭer acuɣer, mi ara tesfuṛemt ur yettess ara aṭas la sauce. Axaṭer lukan terremt akkenni d aquran, ad yeswa aṭas la sauce. Akkagi-nni, ifuṛ sin ar tlata iberdan, ad tesmiremt la sauce, ur yettess ara aṭas la sauce. Atan dagi-nni ibeddu itess. Dagi ur tɣelqemt ara la cocotte. Serseɣ-as kan tadimt-nni sufella. Ma terremt tlitli-nni, ur ɣelqemt ara la cocotte-nkent. Serseɣ tadimt-nni, ḥekmeɣ-as i lgaz sya ar da, reggaɣ-t, ma ulac axaṭer ad yezzer, ad iciḍ swadda. Ha-t-an dagi-nni tlitli-nneɣ yewwa, ad ɛeddiɣ ad s-sexsiɣ. Aman-agi akka d-yeqqimen, après ad ten-yessew. Ha-t-ay akka i twalam. Tura ad sexsiɣ i lgaz, ad t-neǧǧ akkagi, ad d-nuɣal ar ɣur-s, ad t-id-naf yeswa akk la sauce-nni d-yeqqimen. Ha-t-ay akka i twalam, yetteffeɣ-d tlitli, Allah ibarek, yetteffeɣ-d d aẓidan. Nniɣ-d ass-agi xedmeɣ-t-id nekkini s la sauce tazeggaɣt. Ha-t-an lpuli-nni anda i d-yuɣal d azeggaɣ, yetteffeɣ-d d aẓidan. Dagi ẓrudiya tebɣam ad tt-tgezmemt d tamectiṭuḥt neɣ akka d taɣezfant. Rniɣ-as-id akka ciṭuḥ n tmellalin tuftiyin, tifelfelt taqerḥant. Ha-t-an ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, i ara tjerrbem, surtout. Yeffeɣ-d bnin. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, zuzrewt-tt i wakken ad twalin wiyiḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.